harus kéné ngaé genah sih. Matakon sih. Artiné ngaé penilaian sih. Kantun semangat niki semeton Desa Gintung. Harus nyidang. Inggih, niki sampun semuanya. Sané mangkin. Harus besik-besik, besik nyidang gitu. Ilmu pasti soalnya. Saking Banjar Basa. Kalanturang ngiring sanggra regu kalih saking Banjar Sibang. Sané mangkin ngiring sanggra regu tiga saking Banjar Kemulan. Tapi dini kok papat. Sané kaping wénten. Ngiring sanggra regu papat saking Banjar Jaba Jurug. Oh iya, ada patuh nilainya. Ya, ya. Oke. Oke. Inggih, sané mangkin jagi aturang titiang. Indik tata titi wimbakara makecukupan krama istri rahinané mangkin. Sané wénten kalih babak. Hah? Babak kapertama. Wénten lima pitakén saking juri majeng ring soang-soang regu. Babak kapertama. Soang-soang regu matakén majeng ring regu sané tios. Kakawitin saking regu siki, milanturang ka regu kalih. Yén nénten prasida nyawis, jagi kaopet ka regu selanturnyané. Turut lho, Mas. Tunas titiang ring ida dané makasami mangda nénten saking nyawis. Menawi pitakén upakara mangda prasida pamela sakala. Inggih, sané mangkin jagi lanturang titiang antuk babak kapertama. Regu siki sampun sayaga? Sampun. Regu kalih sampun sayaga? Sampun. Regu tiga sampun sayaga? Sampun. Regu empat sampun sayaga? Sampun. Inggih, yén sampun sayaga, ngiring tiosné. Tunas titiang majeng ring angga panuréksa, mangda prasida ngicénin pitakén majeng ring regu siki. Inggih, durus. Cek, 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 cek. Cek, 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 cek. Cek, cek. Tes. Cek. Cek, satu, dua, tiga. Inggih, matur suksma nggih, majeng ring Bapak Ibu sareng sami. Sampun sayaga nggih. Sané mangkin wénten pitakén puniki. Majeng ring regu A, nggih. Atau regu satu. Sampun sayaga? Apa tuh? Nanya kenapa nih? Kalau udah dijawab nanti tanya alasannya. Apa tuh? Panakné jejak. Méméné slélékanga. Panakné jejak, méméné slélékang. Adi bisa kéto? Mawinan jané nika kan méméné majujuk, panakné jejak méméné, kénten. Ah, kénten inggih, patut. Sampun. Ring kedua. Sampun sayaga? Sampun. Ai, seken téh. Seken, Pak, seken. Apa ké anak cerik mabaju liu? Cawisné jagung. Adi bisa jagung sing ada lélénan? Men muka jagung to kan liu kulitné, Pak. Makané ya orang mabaju liu gitu. Iya, patut. Lanturang ring regu tiga. Regu tiga, sampun sayaga? Sampun. Saja téh. Saja, Pak. Apa ké ulung nanging masurya? Nah, adi bisa danyuh? Dong, pirengang jani yén ada danyuh ulung di tegalé, suarané masurya. Bener? Ada danyuh ané tuh. Iya, betul. Regu empat. Sampun sayaga? Atau sing kuang, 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 kuang keras? Sampun. Ah, sampun. Apa ké anak cerik ulung nyaup saput? Cawisné durén utawi nangka. Nah, adi liu san. Adi bisa durén, adi bisa nangka? Durén to kulitné magigi utawi madui, yén ulung leket don-donané, to upamayanga saputné. Inggih, patut. Skor awal 100, samian 100 polih skor. Mangkin lanturang titiang ring regu satu. Apa ké jangkrik ngecik di duur gulungé? Cawisnyané anak macukur. Anak macukur sing di barbershop? Adi bisa kéto? Jangkrik ngecik di duur gulungé. Nika jangkrik nika umpamiang gunting. Gunting nika di duur gulungé umpamiang duur. Jangkrik nika ngecik, ngekrik-ngekrik gunting rambut di duuré. Nggih, patut. Mangkin lanturang puniki ring regu kalih. Apa ké anak cerik main cacing? Cawisné jaum misi benang. Sing dadi misi ané lénan, adi bisa kéto? Adi bisa kéto? Yén jaumé misi benang, jaumé ento suba pastika cenik, tur benangé ento persis jenengé cara cacing. Ampun, Pak. Inggih sampun. Lanturang regu tiga. Apa ké ngamah uli basang, pesuné uli tundun? Cawisné pangikihan. Pangikihan napi nika? Pangikihan, pengikian nyuh? Pengikian nyuh utawi kayu. Ling basang ya mamah, ling punggung ya pesu. Nggih, patut. Mangkin aturang regu papat. Apa mara macelep ngenah? Apaké mara macelep ngenah? Ubah tiangé, apaké ia macelep ke sisi? Nah, tuh. Cawisné kancing baju. Nah, adi bisa kancing baju? Yén iraga ngancingin baju punika, celepin batun kancing punika, langsung ia pesu. Sampun kancingin baju. Inggih, patut. Ini 100 masih konyang. Lanturang tiang, regu siki. Apaké madaar cepok wareg sesai? Ané madaar cepok wareg sai-sai, to madan galeng. Nah, adi bisa kéto? Galeng ento isiané cepok dogén, tapi ya petakné terus sing taén ya nagih ngamah bumi. Napi nika? Inggih patut, 100. Lanjut, regu kalih. Sampun sayaga? Sampun. Apaké ané negen nongos, ané kategen majalan? Nggih, cawisné pancoran. Nah, adi bisa pancoran? Nggih, pancoran nika men anak manjus, kan yéhné ulung di tegena, gitu. Nah, ané tegena to, yéhné pasti majalan. Sing mungkin ngoyong, men ngoyong, beku adané. Jawabannya pancoran. Nggih, bener. Regu tiga. Apaké ané tan palima, tan pabatis bisa ia majalan? Cawisnyané matan ai. Adi bisa matan ai, nah? Karena matan ai nika jalan ring langit nika. Oh, majalan ring langit nika. Nggih. Matan ai nika, dang likangin, auhang, engsap bedauh, kata lah ya. Nggih, sing semua. 100. Lanturang, regu empat. Apaké yéning majujuk ia medem, nanging yéning medem ia majujuk? Drijin batis. Punapi? Adi bisa drijin batis? Seken né drijin batis. Seken. Adi bisa? Upami yén iraga sirep, drijin batis, né majujuk utawi majujuk. Yén iraga majujuk, drijin batis, utawi betul. Inggih, betul, betul. Inggih, inggih, betul. Lanturang niki. Regu siki kali. Apaké anak cerik, uyak tai, uyak enceh? Inggih, cawisnyané anak ngulit basa utawi borék. Adi bisa? Anak ngulit basa, panyangkokané nika pasti uyak basa. Basa nika satmaka tai, karena warnané kuning. Borék nika uyak enceh, karena dagingné Ida. Mangkin lanturang regu 2 utawi regu 2. Apa ké yén méméné petujuang, panakné pelaib? Sampun bes neked di kebu. Cawisné bedil. Yakti bedil manten mrasidang nyawab nika? Utawi anak mabedilan. Adi bisa kéto? Cingak mangkin nggih. Nggih. Tiang nyontohin. Nggih. Sampunang tiang bedil. Niki bedil nggih. Niki méméné matujuang. Jani ada mimisné. Kus. To pepanakné, Pak. Melaib tuh ya. Nggih, sampun. Tumbén jani ningeh munyin bedil tus. Regu 3, utawi regu selanturnya. Apa ké mara tusing tepuk alin-alinan, mara tepuk entungan? Inggih, cawisané tapuk cunguh. Adi bisa tapuk cunguh? Ada praktekan, mangkin Bapak kan ada tapuk cunguh, kita udah berapa cunguhnya? Nggih, kepakan laut utama. Oh, nggih. Patut, nggih. Regu 4. Apa ké anak bongkok kereng nyuun? Cawisné sendi. Adi bisa sendi? Sendi nika kan bongkok, gedé bongkok. Kereng ya nyuun adegan atau nyuun utawi nyuun umat lah. Inggih, betul. Empat, ya. Sampun sami patut nika. Tur sami polih 100, sami pateh nilaian nika, sami pateh. Tepuk tangan meriah. Oke. Nggih, sampun. Ya, sedurung nglanturang ke babak kaping kalih. Tunas titiang sida supporter saking regu 1 utawi Bidang Paswal. Nggih, becik. Supporter regu 2 saking Banjar Siwar. Keren, Adi, judulnya emang supporter regu 3 saking Banjar Kemulan. Supporter regu 4 saking Banjar Jaba Jero. Oke, sami niki supporter kantun semangat, Ibu, jagi nyawis pitakén. Inggih, sané mangkin jagi lanturang titiang ke babak kaping kalih. Babak kaping kalih, punika soang-soang regu matakén majeng ring regu sané tiosan. Kawitin saking regu 1 lanturang regu 2. Yén nénten prasida nyawis, kaoper ka regu selanturnyané. Malih siki, tunas titiang banget niki sareng Ida Dané sareng sami sampunang sarengin nyawis nggih. Antukan sané malomba niki miwah istri sané sampun nggih. Babak kaping kalih kakawitin. Inggih, majeng ring regu 1. Semeton, kelompok 2, kelompok 2, kelompok 2. Tiang, tiang, tiang. Sauté injep cecipedan niki nggih, dingehang, dingehang nggih. Apa ké ya medon, mabuah, ya maakar, tapi kayuné mati. Tuh, tuh, apa ké tuh? Inggih, regu 2 punapi? Gambar tanaman. Mani suba pelih cara ditu apa? tiga. Ulang pertanyaannya. Pertanyaan, apaké ia madong, ia mabuah, ia maakah nanging kayuné mati? Ia madong, ia mabuah, ia maakah. Punapi regu tiga? Patut napi ten? Pelih. Pelih niki. Sané mangkin lanturang ring regu papat. Inggih. Cawisné pabuang. Pabuang to lakarné aji kayu, bentukné kotak. Ané orahang madon, misi don basé. Ané orahang mabuah, misi buah pinang. Ané orahang maakah, misi mangkuk. Becik? Nggih, patut. Inggih. Sané mangkin lanturang ring regu kalih. Ibu, kelompok tiga sampun siap, nggih? Di sini lah ya, yang berpikir. Apaké anak kapah nganti baju, di nganti bajuné ia mengkeb? Apa to? Pelih. Oké, lanturang ring papat. Inggih, regu papat. Durusang. Inggih, regu papat. Prasida niki? Ulang pertanyaannya. Apaké anak kapah nganti baju, di nganti bajuné ia mengkeb? Cawisné barong. Pelih buin né, pelih. Niki yang sami pelih niki. Durusang, durusang. Sané mangkin lanturang regu siki dumun, saudara muda. Inggih, durusang. Nggih. Anak ané kapah nganti baju. Nah, nanging yén nganti baju nika ia mengkeb. Cawisné pipi mapules, dan pipi mapules. Napi yang Adi kéto, nengorin kamu kénkén bisa kéto. Nah, gimana? Lelipi mapules. Lelipi nika kapah saja mengganti warna, mengganti kulit. Yéning ia mengganti kulit, pasti raga tusing nepukin. Dija taén ningalin lipi mapules. Paling sisan bajuné ento, sisan pulesané, né tingalin. Napi? Bener sih? Punapi angka panuréksa? Inggih, bener. Inggih, patut. Oké, sané mangkin lanturang ring regu tiga. Yang metakon. Regu empat. Ampun siap nika nggih? Sampun. Dingehang jani dingehang, tiang madué patakén. Sautin nggih. Apaké anak cerik yén maca uli buka, maca uli duri, munyiné patuh? Sautin. Inggih, regu pat. Anak masuluk. Pelih. Sané mangkin lanturang titiang ring regu siki. Main satu dah, ya. Main satu. Punapi regu siki? Anak magerwih. Tulang ngaput isi, isi ngaput yéh, yéh ngaput isi. Apa ké ento? Isi ngaput isi. Inggih, punapi Regu Siki, Regu Satu? Inggih, terus. Cawisné piing. Nggih. Nggih, ini ketelan orang Regu Kalih. Cawisné pésa. Nggih. Ini ketelan orang Regu Tiga. Terus, yang bawah ini, apa ké? Kulit ngaput tulang, tulang ngaput isi, isi ngaput yéh, yéh ngaput isi. Cawisné sup kepala ikan. Ini makasami niki pelih punapi cawis Regu Pat? Cawisné, pirengang nggih sareng sami. Cawisné nyuh matombong. Dini sepiatur, Pak. Coba ida dané cingakin nyuh. Kulitné nika utawi sambukné ngaput kauné. Kauné nika umpamayana tulang. Sakadi tulang, tulang kepala. Sampun kénten? Tulang ngaput isi, tulang nika, kauné nika ngaput isinné, isin nyuhé. Terus isin nyuhé ngaput yéh nyuhé. Di tengah yéh nyuhé nika wénten ngaput isi, tombongné nika orahanga isiné. Punapi Dewan Juri? Nggih. Patut nika? Patut. Punapi Dewan Juri, patut? Patut. Inggih, patut. Tepuk tangan pisan. Supporter Regu Siki. Sira supporter Regu Siki niki, apa sih? Supporter Regu Siki. Supporter Regu Kalih. Mana sih, anjir, ada satu, dua, tiga. Supporter Regu Tiga. Hah? Supporter Regu Empat. Semangat, kita sami, nggih. Nggih, riantukan sampun sami prasida. Biar seimbang semuanya dapat. Mengungkapkan pertanyaan baru bisa. Nilainya sama. Oh, padha nilainya. Yang ngirim. Rebut nggih? Hah? Rebut nggih? Nah, kesempatan dah sama satu-satu kan? Oh ya, sekarang rebutan, ya. Rebutan. Rebutan. Nggih. Riantukan puniki nilainyané padha. Niki wénten petakén titiang jagi takénan puniki, Bapak rebutan niki. Asik ya, Mas? Rebut. Oke, Bu. Lakon besik ya. Sampun sayaga niki krama istri sareng sami? Sampun sayaga? Sampun. Inggih, durusang. Apa ké geta kejitné, ané sakit sirahné? Ya. Regu empat. Cawisné anak nyalukin barong landung. Adi bisa? Barong landung punika, ané nyalukin nika meneng di sirahné, barong landung punika. Terus jit barong landung punika pas di sirah sané mundut barong landung. Yéning gedé jitné, pastika sirahné sané sakit. Sirah nyéné? Sirah sané mundut. Nggih, patut. Hah? Hah? Onén ini, Mak. Inggih, punapi angga panuréksa? Onén. Tumben sih. Nggih. Malih siki, duaning kantun simah niki. Takéné, apa ké ulung di petén, alénan di duur? Ya, nasang. Oh, ada cetan. Ulang, Bang, ya, ulang. Tios ring regu empat nih. Tios ring regu empat. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga aja. Ulang, ya. Apa ké? Dugasé cerik, ia mapusu. Nanging disubané ia kelih, magambahan. Dua. Dugas cerik ia mapusung, dugas kelih ia magambahan. Nika madan paku. Adi bisa paku? Punyan paku, dugasé cenik itu lengkong. Jukut napi punyan paku itu lengkong, pas cenik. Nah, pas ia gedé ngembang, nika daun nika dados kempéng. Inggih, ada. Sampun ya? Sampun? Inggih, sampun. Suksma.